Юрату сассисем янрарӗҫ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалланӑ ҫак мероприятие. Тухтӑр, вӗрентекен, культура ӗҫченӗ, воспитатель, промышленноҫра вӑй хуракан кашни профессие асӑнса пӗтерме те ҫук. Вӗсен пысӑк йышӗ тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан 800 ытла хӗрарӑм савӑнӑҫлӑ ҫак уяв каҫне хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех унта республикӑри общество организацийӗсенче хастар ӗҫлекенсем те пурччӗ. Тивӗҫлӗ канурисем те пӗр вырӑнта ларма пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене пурне те Михаил Игнатьев ырлӑх-сывлӑх, телей сунчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен пулӑшу пани ҫинчен каларӗ. Хӗрарӑм-ветерансене те социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтернине, малалла та ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама сӑмах пачӗ. Амӑшӗсемпе ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме хальхи йышши технологисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ача сачӗсем республикӑра нумай уҫӑлни те хӗрарӑмсене ӗҫе хӑвӑртрах тухма пулӑшать. Сывлӑх тытӑмӗнче, вӗрентӳре, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра нумай ҫул вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗ чысларӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Ольга Зайцева Михаил Игнатьева хӗрарӑмсене профессире ҫитӗнӳсем тума, пурнӑҫра тӗрӗс ҫулпа утма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.